Ada beberapa orang yang mau memancing di sungai. Saat sedang melakukan perjalanan, mereka mendengar suara jeritan di tepi sungai. Saat mereka memeriksanya, ternyata sumber suara tersebut berasal dari semak-semak di pinggir sungai. Akhirnya mereka mendekati semak-semak tersebut. Alangkah terkejutnya mereka. Ternyata suara jeritan tersebut adalah dari seekor anjing kecil yang sedang terjebak. Mereka bingung, dari mana anjing ini berasal, apakah memang sengaja dibuang di sungai lalu terdampar. Dengan rasa kasihan, akhirnya orang-orang ini mencoba menolong anjing ini. Ternyata tidak mudah menolong anjing ini. Dengan segala tenaga dan perjuangan, akhirnya orang-orang ini bisa menyelamatkan anjing kecil ini. Anjing ini beruntung banget ya bertemu dengan para pemancing ini. Dan betapa indahnya saling tolong-menolong sesama makhluk ciptaan Tuhan.